Helo, Mr Matthias fan hyn, a dyma tri sgil sy'n talu'r bills. So chi'n gallu gweld fan hyn yn y Taenlen hyn, mae'n edrych yn absolutely fantastic. Ond dyma tri peth gallech chi gwneud i wella fe. So un peth chi'n gallu gweld, mae pob colofn yn yr un faint fyna i gyd. So beth gallen ni wneud yw uwcholeuo'r columns, a wedyn fi'n gallu just llusgo fe lawr fan hyn a wneud e yn fwy tenau. So chi'n gallu gweld nawr, fi'n gallu gweld fwy yn y ffenest sydd gyda fi. Sut dim angen i fi mynd draw fel hyn. Nawr, y peth arall gallen ni gwneud ar gyfer hwnna yw gallen ni rhoi clic dwbl fan hyn. Clic, clic. Ac mae e'n neud yr colofn i matcho maint y cynnwys sydd yn y colofn. Chi'n gallu gweld? Clico fan hyn eto. Nawr, peidwch wneud e ar gyfer pob un, achos os chi'n gwneud e ar gyfer yr un cyntaf hyn, chi'n gallu gweld mae'n stretcho fe masif fan hyn. So, gyda'r un cyntaf, chi'n just symud e draw i rhywbeth tebyg i fan hyn. Chi'n gallu gweld nawr, fi yn gallu ffito llawer fwy ar y tudalen. Dim angen i fi sgrolio o gwmpas o gwbl fan hyn nawr. So mae hwnna yn y sgil cyntaf dwi sy'n dangos i chi. Sut i newid maint colofnau, so chi'n gallu gweld pob peth ar un sgrin. Nawr, yr ail beth dwi eisiau dangos i chi fan hyn ydy, os dwi'n mynd ar yr bysellfwrdd fi fan hyn, a dwi'n mynd i gweld os fi'n gallu dangos i chi fan hyn, lan fan hyn. Os dwi yn gwasgu control ac wedyn yr arwydd na fyna, chi'n gallu gweld hwnna. So os fi'n gwasgu control a'r arwydd na, chi'n gallu gweld ar y sgrin, mae'n dangos y fformulas. Control, arwydd, mynd af yn ôl. Control, arwydd. So wedyn, dyna beth dwi'n gwneud amser fi'n marco'r gwaith. Fi jyst yn edrych fyna a control, jyst i gweld os mae'r fformulas yn gywir ac yn y lle cywir hefyd. Okay? Ac wedyn, y trydydd peth dwi eisiau dangos i chi, beth sydd wedi codi amser fi marco'r gwaith, ydy'r fformatio amodol. So beth fyddwn ni'n awgrymu bod chi'n gwneud pob un yw, dwi'n cyfeirio at pob peth fan hyn. So ar gwers 2 fi'n meddwl, mae gyda ni yr magic dwi'n galw yn fformatio amodol. So dyna ni, 3 sgil i talu'r bil ac i gwella'ch gwaith chi. Cofiwch, hoffi.